Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir tarif paylaşacağım sizlere. Paylaşacağım tarif soğuk algınlığına, gribe, öksürüğe, ses kısıklığına, boğaz ağrılarına, bademciğe iyi geldiği gibi virüslere karşı savaş açarak bağışıklık sistemimize de destek veren bir karışım. Bu tarifi ben İbrahim Saraçoğlu hocamızdan öğrenmiştim ve yıllardır denerim. Gerçekten memnun kaldığım tariflerden bir tanesi de bu. Sizlerle paylaşmak istedim. Geçirdiğimiz bu zor dönemlerde bir nebze de faydam dokunabilirse ne mutlu bana. 1 su bardağı balımı ben kaseme almıştım. Üzerine 2 tatlı kaşığı zencefil, 2 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı da tarçınımı ilave edeceğim. Güzelce birbirine yedirene kadar karıştıracağım bu karışımı. Bu tarifin vücudumuza o kadar çok faydaları var ki saymakla bitmez. Tarçının içerisinde yer alan B1, C vitamini ve yüksek oranda potasyum, kalsiyum, demir ve magnezyum gibi mineraller bulunduruyor. Zencefil içerisinde demir, fosfor, kalsiyum, magnezyum, sodyum ve B3, B6 vitaminleri bulunduruyor. Zerdeçal yüksek lif potansiyeli ve curcumin maddesi sayesinde doğal antibiyotik etkisi yaratıyor. Antioksidan özelliğine sahip bu muhteşem üçlü bağışıklık sistemimizi güçlendirerek virüslere karşı da savaş açıyor. Doğal antibiyotik etkisi olan bu karışım boğaz enfeksiyonlarına iyi geliyor. Balgam söktürücü özelliği var. Öksürük gibi sorunlara iyi geliyor. Boğaz gıcıklanmalarına iyi geliyor. Balın da zaten ağrı kesici özelliği var. Balgam söktürücü özelliği var. Bu karışım her şeyden önemlisi virüslere karşı savaş açarak bağışıklık sistemimize yardımcı oluyor. Macun kıvamını alana kadar karıştırdım. Kıvamımız bu. Muhteşem üçlü olan zencefil, zerdeçal, tarçını toz halinde yemeklerimize, sütümüze, yoğurdumuza katarak da tüketebiliriz. Ben zerdeçalı genelde yemeklerimde kullanıyorum. Sevdiğim baharatlardan bir tanesi zerdeçal. Kış ayları, mevsim geçişleri derken çok sıkça soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara maruz kalabiliyoruz. O dönemlerde de ilaç kullanmak yerine bu tarz tarifleri kullanmanızı tavsiye ederim. Daha öncesinde ben çok sık rahatsızlanıp ilaç kullanan bir insandım. Bu tarifleri denedikten sonra bağışıklık sistemimin güçlenmesinden dolayı eskisi gibi rahatsızlıklara maruz kalmıyorum. İçerisindeki malzemelere karşı herhangi bir alerjiniz yok ise gönül rahatlığıyla kullanın. Çünkü vücudumuza herhangi zararı olan bir malzeme değil bunlar. Aksine çok faydası olacak malzemeler var içerisinde. Şifa deposu olan bu karışımımızı her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı olarak tüketelim. Bir defa yapıp bırakmayalım. Sonuç alana kadar bu tarife devam edelim. Bir de bu karışımı ağzını kapatabileceğimiz bir tabakta yapalım. Ağzını kapatarak muhafaza edelim bu karışımı. Sabahları kalktığımızda da bir tatlı kaşığı aç karnına tüketelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şifa olması dileğim ile tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.